Debenhams oedd cyrchfan pawb heddiw. Woolworths drws nesaf fel y bedd, ond 10,000 wedi mynd drwy ddrysau'r stor newydd cyn 11 y bore. Roedd hi'n hawdd mynd i fewn, ond ddim mor hawdd i ddod mas heb unrhyw arwydd i'ch helpu. Mae Debenhams yn cydnabod fod safon y gwasanaeth yn y siopau mawr wedi gostwng yn aruthrol. Un nod gyda'r siop hon yw adfer y gwasanaeth i'r hyn a fi, ac sy'n dal i fod yn y siopau teuluol. 600 o werthwyr sy'n yma, yr rhan fwyaf yn rhan amser, 4 awr y dydd am 4 niwrnod, ac mae'r staff ar ei gryfa yn ystod yr oriau prysur rhwng 10 y bore a 3 y prynhawn. Amser cinio felly, pan mae dim ond sgerbwd y staff sy'n ar ôl yn yr rhan fwyaf o'r siopau eraill, mae gwasanaeth Debenhams ar ei orau. Mae cynllun y siop wedi seilio am y tro cyntaf am profiad Debenhams ar gynllun o Hollywood. Mae 'na safleoedd talu yn gyfleus dros bob man, a llefydd gwisgo reit yng nghanol y dillad, nid ar y cyrion. Bob man mae rhywun yn troi, mae'n ddrych. Y cynllunydd yn gobeithio bydd y siopwr yn gweld yn hwnnw rhywbeth arall newydd i'w brynu. Os rhywbeth mae'r ddangos yn bwysicach na'r nwyddau hunain. Creu theatr yw nod y cynllunydd. A ffeindio ffordd yn y theatr yw un o'r pethau anoddaf o ran y trian blinedig sy'n siopa. Does na ddim un arwydd yn dangos beth sy'n ble, dilynwch y llwybr defed, ac fe allwch chi weld llawer o bethau eraill deniadol i'w prynu, os oes gyda chi ddiwrnod cyfan i siopa. Mewn tanciau, gair Hollywood y mae'r tywelion, a'r siopwr yn petruso ac yn amharod i darfu ar y taclusrwydd, cynllun sydd ddim yn gweithio'n rhy dda felly. Yr arwydd mwyaf llachar yn eich denu i'r lle bwyta. Lle gallwch chi gael cawl, neu col, neu lyg fflan, y bwydydd Cymreig sy'n ar gael. Gallwch brynu sbectol a chael cyngor optegydd. Mae'r ymrywiaeth yn fawr, ond heb fod yn wahanol i siopau mawr eraill. Os digwydd i rywun brynu rhywbeth o'r un enw yn rhatach mewn siop arall, mae Debenhams yn falch i ysbysu y bydden nhw'n fodlon talu'r gwahaniaeth i'r cwsmer. Wel, mae'n amlwg fod y prisiau neu rhywbeth yn denu'r siopwr y bore yma. Erbyn 1 o'r gloch, roedd Debenhams wedi cymryd 70 o filoedd o bunnau, ac yn teimlo'n hapus mae'n siŵr.